Pāngmonshi kapi kasang phangā, tui ngaphunbingwui suiham chikat. Kachikathā mi akhana morei kasā theilaga, maningakha shālaga, chi shākhi sākhavai yaruina kasolaga, masāthurakha chiwui khayon khamāng ana phungra. Laga kachikathā akhana makathara ot, makathara ramsāwui angun ranu, shakeiwui angun ranu, ngawo kazat yurwui angun ranu, sāzahailaga chi ana thumhaiakha, a matharthura, kala a yonhaira. La ali makhao ngasak kapai mikumowui makathara otli sāzahailaga chi ana thumhaiakha, ana chi kathei tharan a khayonna ngasāra. Kachikathā akhana kashi lapai, kaphā lapai, sāra da tuingashit sāphaphāhailaga, mina sāphaphā kaji tuingashit akhalala, akhalala chi awui eina thumhaiakha, naoda rākathei tharan apong hibing hili a nguihaira. Hāngkahaibing hili mi akhana yonkahai tharan, awui morei sākahai chiwui vang ana hāngphatra. Kala Prohowui mangāli awui sāyonkahai chiwui vang suiham chikat sākhavai yaoshangwui eina yaonilala, me maningakha yaonao alānao akha khuirāra. Chieina pāngmon china awui moreiwui vang pheomikhavai sāra. Kha ana yaonao mashokrarakha, awui suiham chikatwui Proholi kachikat sāda, kaje awui morei sākahai chiwui vang khananao khani khuirāra. Akhana suiham chikat sākhavai, akhapana rikatā kachikat sākhavaina. Ana pāngmonli khuikharā eina khare china suiham chikat sāra, akahung shiritekra, kala asāwui eina akui mangatei ngasakmara, kala ashee ngayarda khuida chi hanphutwui ayarli rorra, katei kataibing chi hanphut pheili ngayiror ngasakra. Hi suiham chikat kasāna. Chiwui thili ana kakhanepa chi sharbahorwui athishurda rikatā kachikat sālaga pāngmon china awui moreiwui vang pheomikhavai sāra, kala ali pheomihaora. Kha ana khananao khani la nashinao khani machikatраrakha, awui morei sākahai chiwui vang manaktak kahai mathir ephah tharāwui akhum akha khuirāra, chili thaola frankincense la masangmara, kaje hi suiham chikatna, theishirai kachikat maningmana. Ana pāngmonli khuivāmida ana phaningungkhavai pānghom kakhuilaga Prohowui mangāli mei eina kachikat hanphutli riktāra, hi suiham chikat kasāna. Hithāda ana morei sākahaiwui vang pāngmon china awui moreiwui vang phuphayāmida ali pheomira, kala katai saikora chi tharāzat kachikatwui thāda pāngmonwui yar sāra. Run kakā kachikatbing. Prohona Mosesli hānga, Prohowui kathara otli kachikathāna yonda sānguihaiakha, awui suiham chikat sākhavai Proholi achuk kapai yaoshangwui eina yaovā akha chikatra, chiwui aman shekel 100. Kathara shimwui shekel athishurda nana khuilu, hi khayon chikatna. Chili lāngda ana kathara ot sāshimānmi kahai chi ana run phalungra, chiwui tungli sharuk phangāwui akha mataida pāngmonli mira, kha pāngmon china suiham chikat yaovā chi eina ngasoda ali pheomikhavai sāra, kala ali pheomihaora. Prohona masālu da kaso kahai chi sāda kachikathāna morei sāhaiakha, matheimada sāhailala ayonna, kala khayonwui vang ana morei phungra. Ana achuk kapai yaoshangwui eina yaovā akha pāngmonli khuirāra, kala suiham chikatwui thāda nana aman chākkhuilu. Chieina pāngmon china awui khayon chiwui vang pheomikhavai sāra, kala ali pheomihaora. Prohowui mangāli mi china yonkahaiwui vang hi suiham chikat kasāna. Pāngmonshi kapi kasang tharuk. Kachikatwui ain. Prohona Mosesli hānga, Proholi manganāsangmada kachikathāna awui khongnainaona ali chisinhai kasā ot minamkhuihaiakha, la ngapaikhuihaiakha, maningakha awui khongnaili satkharatda morei sāakha, la shimānkahai ot samphanglaga kapikda mikhanam shākhi sāakha, hāngda khaleibing hili ana morei sākha, kachikathā morei sāda yonkahai tharan, kapai kakhuinilala, sat kharatta kakhuinilala, ali chisin kahai minam kakhuinilala, shimān kahai samkaphangnilala ana hanmira. Maningakha ana minamda shākhi sākakhuinilala, tongtingda hanmi phalungra. Chiwuitungli sharuk phangāwui akha langsangmi phalungra. Hi suiham chikat, chikatthang akhavāli mira. Kala ana pāngmonli suiham chikatwui vang Proholi achu kapai yaoshangwui eina yaovā akha khuirāra. Suiham chikatwui aman khangachā chi nana ngachakkhuira. Hāngkahai chiwui ngachaili ana yonkahai chiwui vang Prohowui mangāli pāngmon china pheomi khavai sāra, kala ali pheomihaora. Tongda rikkatā kapha. Prohona Mosesli hānga, Aaron eina awui naomayarabingli hithāda kasolu, hi rikkatā kachikatwui ainna. Rikkatā kachikat chi hanphut alungthungli ngayā pongda rikthaira, kala hanphutwui meila kazing kathang eina tangda sāthaira. Kala pāngmonna awui khamanaka sāri eina khongkharao ngavailaga hanphuttungli meina chuitā kahai hotlā chi khuilaga rikkatā kachikatwui hanphut ngalemli haira. Chiwui thili awui sāribing raihailaga khangatei sāri shinkhuida hotlā chi ramrāwui ayar kathar pamli khuishokra. Hanphut chiwui mei chi chuishon chuithai ngasakra. Ngathor kachida pāngmonna thing khuisangda rikkatā kachikat chiwui athishurda ningyat chikatwui athao chi hanphuttungli riktāra. Hanphuttungli mei chi chuishon ngasakra, mei chi mamit ngasakpaimara. Theishirai kachikatbing. Kala tharāzat kachikatwui ain hithai. Aaronwui naomayarabingna Prohowui mayanli hanphutwui mangāli chikatra. Kala akhana tharāzat kachikatwui manaktak kahai mathir homkha kala chili ngasoda chiwui thao eina frankincense chi khuilaga phaningung khavai yer chi hanphuttungli riktāra. Hi Proholi ningyāng khaungwui nganamkaphā otna. Kala katai chi Aaron kala awui naomayarabingna shaira. Hi khawok mazangla kazip khavai kachonshimwui yangkhupli shaira. Khamui chili khawok mazangpaimana. Iwui rikkatā kachikatwui eina ina athumwui yer sāda phaishokmi kahaina. Hi tharmatheng meikap kachi suiham chikat kala khayon chikat kathar akhana. Hāngkahai thāda Aaronwui shimkhurli mayarnao kachivana thot kachida Prohowui mei eina rikkatāwui eina shaipai, chi kashaibingna kathara ngasāra. Prohona Mosesli hānga, Aaronli thar chisin mithang ali ngasoda anaongarāna hithāda Proholi phaphayāra. Khangachā tharāzat kachikat kasā thāda manaktak kahai mathir homkha, chiwui eina tangkhai ngathor, tangkhai ngazin phura. Thao sanglaga nai kazakzaklaga khuirālu. Khangli nguira kala tharāzat thāda sālaga ningyāng khaung nganamkaphā Proholi chikatlu. Aaronwui naomayarabingwui eina ali thuishin khavai thao neomi kahai achina katang makhavaiwui vang hāngkahai athishurda Proholi saikora chi riktāda chikatra. Pāngmonwui tharāzat kachikat kasā thāda tongda riktāra, chi mashaipaimana. Suiham chikat. Prohona Mosesli hānga, Aaron kala naomayarabingli hānglu, hi suiham chikatwui ningkhamina. Rikkatā kachikat taithat khavai pamli suiham chikat sākhavai chi Prohowui mangāli taithatra. Hi tharmatheng meikap kachi otna. Moreiwui vang phakhami pāngmon china chi shaira, kazip khavai kachonshimwui yangkhup kathara pamli shaira, asā chili sākaza kachiva kathara ngasāra, kala kashan kachonli ashee kasiror haiakha kachon chi kathara apamli ngasāra, asā chi ngalei ham eina hāngakha hāngkahaiwui thili ham chi sākhaihaora. Kha pitharai ham eina hāngakha kashut kazaklaga tara eina pheokhuira. Pāngmon shimkhurwui mayarnao kachiva shaipai. Hi tharmatheng meikap kachina. Kha kazip khavai kachonshim lungwui kathara apamli pheomi khavai suiham chikatwui ashee khuikazang chiwui asā chi mashaipaimana, chi meili riktā phalungra.